M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Atate amphamvu zonse ndi amuyaya, lero lachisanu pa 30 January 2026 tabweranso ife ana anu ndi mtima othokoza. Mwatigonetsa bwino usiku, leronso mwatipasa mphatso ya moyo. Pamaso panu tikuti zikomo kwambiri. Mutikumbutsa tsiku la lero kuti tisakhale ndi mtima osekerera uchimo wina uliwonse. Tisakhale ndi mtima wokonda uchimo. Ndipo pamene talakwa nthawi yomweyo tizikupepesani inu. Tisakhale ngati kuti tufuna tifufute uchimo uja pochitanso zolakwika zosiyanasiyana monga momwe mnzathu Davide anachitira. Mutikumbutsanso kunena kuti zochita zanu nzodabwitsa nthawi zonse. Ndipo kudzera mu zinthu zimene zimaoneka ngati zazing'ono komanso zonyozeka, ife timalandira zaulere zanu. Kudzera mu zinthu zazing'onozi pamene pamapezeka zinthu zazikulu. Mukhale nafe tsiku la lero kutidalitsa, kutiyang'anira ndi kutiteteza kuzoopsa zonse. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Samuel mutu 11 ndime ya 1 mpaka 4a kupitiriza ndi ndime 5 mpaka 10a kudzalumpha kudzapitiriza ndi ndime ya 13 mpaka 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a William Chimpembe kuchokera ku Sacred Heart Zomba Cathedral mu Diocese ya Zomba. Mawu amtenga woyera ndi monga adalembera Mariko woyera mutu 4 ndime ya 26 mpaka 34. Amene akutiwerengera mawu amtenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Lekucha kuchokera ku Bishop's House Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu a m'buku lachiwiri la Samuel. Pa nyengo yophuka mitengo, nthawi imene mafumu ankakonda kukamenya nkhondo, Davide adatuma Yowabu ndi atsogoleri ake ndi ankhondo a Israeli onse. Adawononga Aamoni nazenga mzinda wa Raba ndi zithando zawo za nkhondo. Koma Davide adatsalira ku Yerusalemu. Zidangochitika kuti tsiku lina chakumadzulo Davide adadzuka pa bedi pake namayenda pamwamba pa denga la nyumba yake yaufumu. Ali pa dengapo adaona mkazi wina akusamba. Mkaziyo adali okongola kwa basi. Pomwepo Davide adatuma munthu kuti akafunsitse za mkaziyo. Ndipo munthuyo adamuwuza kuti mkazi ujatu ndi Batiseba mwana wa Eliamu, mwamuna wake ndi Uriya Mhiti. Apo Davide adatuma amithenga kuti akamtenge mkaziyo. Iwo adabwera naye kwa Davide ndipo Davideyo adagona naye. Kenako ataona kuti wayima, Batiseba adatumiza mawu kwa Davide kukamuwuza za nkhani imeneyi. Atamva zimenezi, Davide adatumiza mawu kwa Yowabu kuti utumize Uriya Mhiti uja abwere kuno. Yowabu adatumizadi Uriya kwa mfumu Davide. Uriya atabwera, Davide adamfunsa mmene adalili Yowabu ku nkhondoko, ndiponso mmene adalili anthu ndi mmenenso nkhondo inkayendera. Kenako Davide adawuza Uriya kuti pita ku nyumba kwako ukapumeko. Uriya adatuluka ku nyumba ya mfumu, ndipo mfumu idatumiza mphatso kukapereka kwa Uriya. Koma Uriya adagona pa khomo pa nyumba ya mfumu pamodzi ndi antchito a mbuye wake. Sadapite ku nyumba kwake. Tsono anthu adamuwuza Davide kuti Uriya ujatu sadapite ku nyumba kwake. Davide adafunsa Uriya kuti kodi suja iwe wachokera ku ulendo? Nanga bwanji sudapite ku nyumba kwako? Davide adayitana Uriya nadya naye ndipo adamwa kwambiri. Komabe madzulo
Uriya adapita kukagona pogona pake pamodzi ndi antchito a mfumu, osapita ku nyumba kwake. Mmawa mwake Davide adalembera Yowabu kalata nampatsira Uriya yemweyo kuti akapereke. Mkalatamo adalembamo kuti Uriyayo umuyike patsogolo penipeni pamene pakali pa nkhondo, ndipo umuleke yekha kuti alasidwe ndi kuphedwa. Choncho pamene Yowabu ankazinga mzindawo, adayika Uriyayo pamalo pamene ankadziwa kuti pali nkhondo yamphamvu. Tsono ankhondo a mu mzindawo adatuluka nazamenyana ndi Yowabu, ndipo ena mwa ankhondo a Davide adaphedwa. Uriya Muhiti nayenso adaphedwa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mariko. Pa nthawi yomweyo Yesu adawawuzanso kuti za ufumu wa Mulungu tingazifanizire motere: munthu afesa mbewu m'munda, iyeyo nkumakagona usiku, mmawa nadzuka. Nthawi yonseyo mbewu adafesa zija zikumera ndi kukula, mwini wakeyo osaziwa mmene zonsezi zikuchitikira. Paja nthaka imabereka mbewuzo yokhayokha. Umayamba ndi mmera, kenaka ngala, pambuyo pake njere, mngala muja zimakhwima. Tsono mbewuzo zikacha, munthu uja amatenga mpeni odulira pakuti nyengo yokolola yafika. Yesu adatinso, kodi ufumu wa Mulungu tingawerekeze ndi chiyani? Kaya tingaufanisire ndi chiyani? Uli ngati njere ya mbewu ya mpiru. Pamene ayifesa mthaka ndi aying'ono kwambiri mukayerekeza ndi njere zina pansi pano, koma akayifesa imamera, mbewu yake nkukula ndithu kupambana zisamba zina zonse. Imachita nthambi zazikulu kotero kuti mbalame zimatha kuzamangazisa mu mthunzi mwake. Yesu ankaphunzitsa anthu ndi mafanizo ambiri onga amenewa polinganiza ndi nzeru za anthuwo. Sankawaphunzitsa popanda mafanizo, koma ankati akakhala payekha ndi ophunzira ake ankawatanthauzira zonse. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, lero lachisanu pa 30 January 2026, Mulungu afuna tiyang'anenso mbali ina ya moyo wathu, mbali imene pena simamusangalatsa Mulungu chifukwa cha umunthu wathu kapena kutengeka kwathu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Izi tikuzipeza m'mawu athu oyamba a tsiku la lero, pamene Davide adamusankha kukhala mfumu ndi magwira ntchito yake ya ufumu. Adaona mzimayi amene ankasamba, iye ankakuma, ankayenda pa palesi pake pamwamba, ndipo adamusirira mzimayi ameneyi, adamuyang'anisisa ndi kumusirira. Anatuma ma staff officers ake, tapitani mukamuyitane mzimayi uja abwere kuno. Anagona naye, anampasa pakati. Atamva kuti ndi mkazi wa msilikali, adatuma mmodzi mwa antchito ake kuti akamutenge msilikali amene ali ku nkhondo nthawi imeneyo kudzera mwa Army Commander Joabu kuti abwere. Uyu anali Uriya. Anacheza naye, anamwesa zakumwa zosiyanasiyana, masolo ndi kumuwuza kuti apite akagone ku nyumba, koma iye sanafune kukagona ku nyumba, amangocheza ndi alonda. Ndipo uthenga unachokera kwa mkazi Bethsheba kuna kuti munthu uja sanafike kuno. Amfumu tsiku lonse anakhala kumwesa mowa ndi zakumwa zina ndi zakudya zina kuti mwina akaledzera apita kumene akagona ku nyumba, koma masolo kutada sanapitenso kugonanso ku nyumba. Iye anali akudziwa malamulo amene anapasidwa kuna kuti pamene anzako ali ku nkhondo sukuyenera kugona nyumba mwako ndi mkazi wako. Chifukwa iye anatsatira malamulo a ku nkhondo posafuna kubweretsa minyama kapena masauso osiyanasiyana kwa anthu amene ali ku nkhondo, pomangocheza ndi kumagona ndi azilonda osakhala kukagona ku nyumba kwake. Izi zitachitika, mfumu Davide inaganiza zonena kuti angolemba kalata ndi kumuwuza Army Commander kuti nkhondo ikakhala kuti yawirima, iyeyo Uriya akhale pasogolo kuti chimene chingathe kumugwera chimugwere yeye. Ndipozo zitachitikadi, Uriya anaphedwa ku nkhondo. Mneneri sanakondwe nazo,
wa Mbuye Mulungu, kamene ngati Mulungu sanakondwe nazo zangati zimenezi. Choncho Davide anawuzidwa kuti wapanga chinthu cholakwika pamaso pa Mbuye Mulungu, ndipo anawuzidwa kuna chifukwa cha ichi adzalangidwa. Davide anayamba moyo ufuna kupepesa Mulungu, anagwidwa ndi chisoni chachikulu. Uthenga umenewu ukubwera kwa ife tsiku la lero kuti nthawi zina timatengeka ndi zinthu zimene sitinayena kutengeka nazo. China chilichonse tili nacho chotithandiza pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kwa timapezeka kuna kuti kandi kufoka kwathu, kandi umunthu wathu, tikupezekanso tikupanga zinthu zina zosiyanasiyana. Davide anali ndi akazi osiyanasiyana amene anakwatira bwinobwino motsatira malamulo. Chimene ndine ndisanamvetse nchona kuti chifukwa chani anatenga mkazi yekhayo wa Uriya ndi kumakhala nayenso mpaka kuchita ngozi imene inachitika ichi. Chabwino atalakwisa chinampangisa ndi chani kunena kuti mpaka na akaonongeso moyo wa mwamuna wake. Two wrongs don't make a thing right. Zinthu zikalakwika zalakwika, toyenera kuvomera kuti zinthu zalakwika. Zinthu zikalakwika tikakhala tufuna tizikonze mwanjiraso yolakwika, timapangaso uchimo wapadera. Chifukwa chake pena timanena kuna kuti sin builds another sin if we do not accept it. Uchimo umabereka uchimo wonzake ngati ife sitivomera kuti tachimwa. Chifukwa uchimo umapangisa munthu wina kulakwa munjira zosiyanasiyana. Ungambe kukhala kunama, kupanga kazi chani zosiyana zimene sokuliso kulakwa. Momwe ungovomera at once kuna apa ndachimwa zinthu ziyandi kuzisiya. The other thing is imene tikuyenera kuphunzira ndisonena kuti sin is expensive. Tikuyenera kudana ndi tchimo chifukwa tchimo ndi chinthu chodula. Zinthu za Mulungu ndi zinthu zosadula, koma uchimo ndi chinthu chimene chili chodula. Zimene anapanga David ndi zinthu zodula kwambiri. Ngakhale inonso mukuziwa kuna kuti mukhale ndi plani kapena operation yokhuzana ndi uchimo. You are going to spend a lot of funds, a lot of energy, a lot of thinking, a lot of time on that one. Ngati mufuna kuti chilichonse chiyende bwinobwino. You are going to spend a lot of time, a lot of energy, a lot of funds, a lot of resources. For sin is very expensive. Mwina kuganizira moza. Pamene zinthu za Mulungu nzosavuta, not expensive. They are easy to do. They are open and you freely do those things without any problem. Whenever you are doing things and then just know that you are not safe. You are not doing something that is admirable before the Lord God. Something that is desirable before the Lord God. Every time ukupanga zinthu zocheuka ndikuti wewe kuyamba moyo wauchimo moyo osakhala bwino. Zinthu za Mulungu umazipanga mwamtendere, modekha, mofatsa. Chifukwa zo zimene ukupangazo ndi zinthu zabwinobwino zopanda vuto lina lilonse. Sin is expensive. We need to avoid anything that is related to sin, because at the end of the day we are not going to have the peace of mind, the freedom we need, the happiness we need, the joy we need. Chifukwa kuti ifeyo tasankha njira osakhala yabwino kapena tasankha njira yoyipa. Pamene ifeyo tikupanga zinthu zoyenerera pamaso pa Ambuye Mulungu, timakhala anthu amtendere weniweni mu mtima mwathu, anthu aufulu weniweni mu mtima mwathu, anthu achisangalalo chenicheni mu mtima mwathu. Chifukwa chake nzathu ja Augustine amene ankakonda kupanga machimo osiyanasiyana, pamene anasiya moyo wake wauchimo, anazindikira kuti mtendere weniweni, moyo weniweni, kukondwa kwenikweni, komanso bata leni kapena chisangalalo chenicheni chimapezeka mwa Ambuye Mulungu. And he said, our hearts are restless until they rest in you, God. And we shall find in you the true peace, the true freedom, the true joy, and also the true happiness. Iye ananena zanga zimezi atazindikira kuna kuti muzinazi muli zinthu zosiyana-siyana zimene kumapeto kwake sizingati pase mtendere umene ife timaufuna. Uthenga wathu wabwino wa tsiku la lero pali zinthu zingapo zimene zikunenedwa. Mwachidule tingonena izi kuti Mulungu amapanga zinthu zodabwitsa pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndipo zimene zimachitika moyo wathu wa tsiku ndi ife sitimazindikira chifukwa Mulunguyo ali ndi mphamvu zosiyana-siyana. Kukulisa kwa zinthu, kukula kwa mitengo kwa mbewu zosiyana-siyana zimene zamazipanga ndi Mulungu. Kachiwiri, ufumu wakumwamba akutuli ngati mbewu ya mpiru ndi yaying'ono. Mu Latin timanena kuti multum in parvo, great in small. Muli zinthu za mphamvu mu zinthu zimene zimaoneka kuti nzazing'ono-zing'ono. Tisazipepuse.
Zinthu ngati mapemphero tsiku ndi tsiku tisapepuse. Ntchito zachifundo, kuyendera odwala, kuyendera amene akuvutika tisazipepuse. Kupita ku tchalichi, kupita ku mphakati, kupemphera kulona tisazipepuse. Ndi zinthu zangati zimene zimakhala zikumanga ufumu wa Mulungu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Choncho ifeyo ngati anthu amene tili ana a Mulungu, pamene tikupanga zinthu zikuoneka ngati zazing'ono zanga zimenezo, kupemphera mamawa madzulo tisanayambe ulendo wathu, kupita ku mphakati, kupita ku chechi, kupemphera kulona, kupita magulu osiyanasiyana ampingo, zimene zimakhala zikumanga ufumu wa Ambuye Mulungu, zimene zimatithandiza kuona kuti tipewe moyo wangati wa Davide wokonda uchimo ndi kumapanganso uchimo osiyanasiyana pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tiyeni tsiku la lero tipemphe chaulere chapadera kuchokera kwa Mulungu amene analolera kuti mwana wake Yesu Khristu atiferenso tsiku langati la lero lachisanu, kuti pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku timvetse bwinobwino kufunika kwake kokonda kuchita zimene Mulungu akufuna ndi kudana machimo. Tisakhazikike pa moyo wa uchimo, koma tichite kufuna kwa Ambuye Mulungu nthawi zonse. Chifukwa chake ngakhale salimo yathu ya tsiku la lero ndiyongotithandiza kunena kuti tithe kukumbukira kuti Mulungu amatikhululukira nthawi zonse. Have mercy, O Lord, for we have sinned. Mundikhululukire inu Ambuye popeza takuchimwirani. Itithandize nthawi zonse kukhazika mwa inu Ambuye Mulungu, itithandize nthawi zonse kukhazika mwa Ambuye Yesu, kuti pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku pemphero langa limene la salimo yathu ya tsiku la lero tithe kuchita kufuna kwa Mulungu ndi kupewa china chilichonse chimene singathe kubweretsa mtendere, singathe kubweretsa ufulu ndi moyo wabwino pa moyo wathu. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, chosani mwa ife mtima wokonda machimo, muyike mwa ife mtima wofewa, mtima okhazikika mwa inu. Mutithandize kuzindikira ubwino wanu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ndiponso kuti zinthu zazing'ono zina zimene timazipepusa ndi zimene zingathandize kumanga moyo wathu wa uzimu, kumanga moyo wathu wa Chikhristu, kuti tikhazike mwa inu nthawi zonse ndi kulewa kapenanso kupewa zonse zimene zimatha kuchititsani manyazi. Ambuye Yesu amene munavutika pa mtanda chifukwa cha machimo athu, mutikhululukire ife ana anu ndi kutilola kuti nthawi zonse tizipewa moyo wa uchimo. Mwa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.